nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni April shata 17 ya laban hpang 4 ya shani re. Dai ni nawku hpung kaw nna chyoi pra ai laban bat 4 ya shani ngu shamying ai nhtoi shani rai nga ai. Jinghpaw shata ra ta rum 5 ya shani mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum yu ngwi sharawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai Kasang a shaman chyeju hpring tsup ai, joi hpra ai 4 ya shani rai u ga. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 13, daw kaji 1 kaw na 15 hta na rai nga ai. Shawng nnan chyum mungga kadun hpe shawng hti na nngai. Ya dai shalai wa ai poi garai n du yang, Yesu gaw ndai mungkan ga kaw nna shi a Kawa hpang de htawt wa na ahkying du wa sai, chye wu ai rai nna, mungkan ga e nga nga ai shi a masha ni hpe tsawra ai hte maren, jahtum nhtoi du hkra shanhte hpe tsawra mu ai. Shana shat sha nga yang, gumlau nat gaw Simun a kasha Yuda Iskaruta a kraw kata e shi hpe ap kau na hpaji dawbang nu ai rai nna, Yesu gaw Kawa e shi a lata de nga yawng nga pra ap ya nu ai mung, Karai Kasang kaw na shi pru sa nna, Karai Kasang hpang de bai wa na rai nga ai mung chye wu ai majaw, shat sha nga ai kaw nna shi rawt nna, shi a palawng kaba raw kau nhtawm, hpajet langai mi la nna, nshang e kyit wu ai. Dai hpang, ndum hta ntsin bang la nna, sape ni a lagaw hpe kashin ya nhtawm, shi kyit ai hpajet hte katsut kau ya di mu ai. Dai rai nna, Madu mung, Sara mung, rai nga ninglen, ngai pyi nanhte a lagaw kashin nngai rai yang gaw, nanhte mung, nanhte shada da a lagaw mai kashin nga myit dai. Nanhte hpe ngai galaw ai zawn, nanhte mung hkan galaw myit ga, ngu nna ngai nanhte a matu kasi kamang tawn da ni ai, ngu nna tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw joi hpra ai 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na nhtoi hta Yesu Hkristu gaw kasa ni hte hpang jahtum ngu na daw sha poi hpe galaw sha ai rai nga ai. Ndai joi hpra ai 4 ya shana hta Madu Yesu Hkristu gaw jau shatai sakramentu hte joi hpra ai hkum sakramentu hpe mung shabyin da ya sai re. Madu Yesu Hkristu gaw shi myit ra ai hte nni nkri hkam la na matu ap kau hkrum ai shana e muk hpe la nna chyeju dum shakawn wu ai hte, dai muk hpe ahkyep alep di nna sape ni hpe jaw let tsun wu ai gaw, nanhte yawng ndai hpe la nna sha mu, ndai gaw nanhte a matu ap kau na nye a hkum rai nga ai. Nanhte yawng ndai hta na lu mu, ndai gaw nye a sai rawng ai gawm rai nga ai. Shut hpyit mara raw mat lu mu ga, nanhte hte masha nlang hte a matu ru kau na, htani htana ga shaka nnan a sai rai nga ai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, nga nna kasa ni hpe hkang da mu ai. Dai ni na nhtoi gaw joi hpra ai hkum hpe misa hkungga hta Yesu Hkristu a malai shabyin ya nga ai mungkan ting na jau ni a matu akyu hpyi ya na shani mung rai nga ai. Bai nna, lam amyu myu a majaw joi hpra ai hkum hpe n hkam la lu nga ai nu wa hpunau ni a matu mung akyu hpyi ya nga ga. Anhte na la sai kabu gara shiga hta Yesu Hkristu gaw shi a amu magam lam ni gade n na yang ngut mat na chye nga ai hte, shi tsawra ai lam hpe tatut hkrang shapraw galaw madun mayu ai majaw, hpang jahtum na daw sha poi ngut ai hpang, nshang e shingkyit kyit nna, shi a kasa ni a lagaw hpe kashin ya wu ai. Lagaw ni hpe pup ya let, hpajet hte mung katsut ya wu ai lam hpe anhte na la lu ga ai. Bai nna, Yesu htet da ai lam hta, ngai sara wa majing pyi nanhte a lagaw hpe kashin ya ai rai yang, nanhte mung shada da dai zawn galaw hkat nga mu, nga nna tsun shadum ai lam rai nga ai. Ndai lam ni gaw, anhte shagrit shanem ai myit hte shada da daw jau ra ai lam hpe madun dan ai lam rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte htani htana asak lu la u ga, chyoi pra ai hkum hta nga nga ai Madu Yesu Hkristu hpe man man hkam la nga let, Yesu Hkristu matsun da ai hte maren shagrit shanem ai myit hte anhte shada da ap nawng daw jau nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Amen. Ya matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga law. Ndai lang na ga san ga tai hta, shawng de Manmaw Saradaw Sasana Namlim Pa Jau Ginwang, Munglu Sara Ninghtawn, Paga Rai mare kaw nga lai mat wa nna ya, Myitkyina Saradaw Sasana Mugawng Jau Ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let, Kanbau bungli a majaw, Pangwa ginra, Anghkaw bum kaw du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra a ga san hpe htai ya nna, nang grai hkawm ai e. Tinang a salu salat n-gun atsam hte lu tam la sai gumhpraw hpe htam shi alu shawng sak jaw bang la nna, dum nta masha ni hpang de bai shagun jaw ai. Dum nta masha ni dai shagun jaw ai gumhpraw lu la jang, shanhte na lata hta du sai gumhpraw hpe htam shi kalang bai matut kahtap bang ra ai kun? E, Hkawn Ra e, nang hkum nan salu salat hte shakut nna Karai Kasang shaman ya ai ja gumhpraw kaw na htam shi kaw na htam mi hpe nang jaw sai. Na nta, taw buga de nga ai na nta masha ni gaw nang hta kam shamyet nna, nang shagun ya hpe she lu sha taw nga ai re majaw, htam shi gaw kalang bai n jaw ra sai gaw e. Rai timung, shanhte shawang tsawra myit hte alu bang ai gaw kaga le i? Htam shi kahtap bang kahtap bang gaw n ra ai gaw, na gumhpraw re ai majaw, n bang ra ai yaw. Ndai lang na ga san ga htai hta, December shata 9, Madu Yesu shangai chyinghkai wa ai masat dingsat Hkrismat poi hpe galaw ai shaloi, lang ai Santa Claus hte marau hpun ni a lachyum hpe tsun dan rit. Santa Claus ngu ai mying gaw Dutch ga Sinterklaas ngu ai kaw na re da. Myen ga byin n re i? English hku bai tsun tsun re jang gaw, Santa Claus bai nga wa, Santa ngu gaw san pra ai, Claus ngu gaw shi mying rai nga. Madu a shaning 300 daram kaw e nga lai wa ai, Wa Saradaw San Nicholas hpe shi a mying hpe la ai re. Shi gaw, Saradaw gaw grai lu su ai kanu yan kawa kun dinghku kaw na re. Dai majaw shi gaw matsan mayan ni, kaji kadun re ni hpe galoi mung kawan katsan nna, kumhpaw kumhpa jaw karum shingtau ai. Dai hpe la nna, Santa Claus ngu Christmas kaw lang wa ai re. Ya, marau hpun hte seng nna gaw, Madu Yesu a wudang hpe shadum ya ai. Shinggyim masha npawt kanu kawa Adam yan Ewa gaw, Satan e gunglau ai hpe hkrum nna, hkum da ai Eden sun ka-ang na, hpun kaw na namsi hpe di sha sai majaw, shinggyim masha aru arat yawng gaw dagam dala hkrum saga ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga ngu ai, Yesu Hkristu amying shingteng hte hkumhkrang dagraw la nna, Karai Kasang hkang da ai tara lam hpe e kangka hkan shadik let, hpun wudang hta si hkam sai. Hpung shingkang hte si ai kaw nna bai hkrung rawt wa ai hte, anhte shinggyim masha yawng hpe mung, htani htana asak a chyinghka hpaw da ya sai, ngu ai lachyum re. Eden sun kaw na, sun ka-ang na hpun, anhte hpe mara galaw shangun ai hpun, Kalwari kawng e jun da ai hpun, anhte hpe asak jaw ai, Kalwari kawng na asak jaw ai wudang hpun, dai hpe shadum ya re, ngu nna htai ya nngai. Bai masum ngu na ga san e, jau tai ai hpang, jau prat gade ning na jang she, sara daw shatai ai kun da? Sara daw tai ai gade ning na jang she, kadina tai ai kun da? Kadina magam gade ning gun hpai ai shaloi she, sara byin mai tai ai kun da? Sasana langai mi hta, sara daw sasana langai mi hta, sara daw si mat ai, shing n rai hkring sa mat ai shaloi, jau aya hkam la sai, manga ning na sai, manga ning a lahta na jau langai ngai, htap htuk ai jau langai ngai hpe lata dang da ya ai, sara daw hku nna lata dang da ya ai. Rai timung, manga ning gaw hkrum madup nga ra i? Kadina ngu ai hpe gaw, wa sara byin shi hku nna yu nna ra ai kaw, masha sara daw hta hkan nna, yu nna she jaw ai. Gade ning na jang ngu ai n re ai. Bai na, kadina ni gaw, sara daw hte kadina ni gaw, asak 75 ning hpring jang, wa sara byin e, ya gaw ngai bungli kaw na hkring sa na, ngu nna, hkring sa laika bang nna hkring mai ai da. Rai timung, sara byin tai na matu gaw, sara daw, shing n rai kadina asak 80 ning du hkra lata la hkrum mai ai. Dai mung i, atsam rawng ai Karai Kasang ra sharawng ai rai yang gaw, asak 80 rai n du yang gaw, sara byin mai tai ai hku rai nga. Dai ram nga jang gaw, grai latam lata sai i. Ndai lang na, ga san ga htai hta, Rili jau ginwang, Loi Lung sara ninghtawn, Wuten Pa mare kaw shanu nga ai, Salang Pita Zinghtung Awng a ga san. Katolik nawku hpung hta laban shani e kyu hpyi woi ai wa, hpung sara n rai yang, kabu gara Chyum laika hpe mai hti mai htai dan ai kun da? Laban shani nawku daw jau ai, nawku jawng kaw nawku daw jau ai gaw, misa hkungga hpa rai nga ai. Jau n nga ai, i, wa jau ning n nga ai, n du ai shara hkan, tara hkaw sara ni, kabu gara shiga hpe hti dan, htai dan ra ai. Dai shanhte hpe jau ni lit jaw da chyalu re ai. Kalang lang sara ni, sarama ni, salang ni, htup dum ai, chyum mungga hpe atsawm chye langai ngai nga ai rai yang mung, shanhte hpe hti shangun, htai shangun mai nga ai. Ahkyak ai gaw, nawku hpung masha ni, nawku hpung matsun ai hpe e atsawm sha hkan ra ai, hpung masha ni hpe myit n mai kataw shangun ai. Kalang lang byin chye ai gaw, dai zawn rai nna, mungga hti nna mungga hkaw ai shaloi, hpung masha ni aput angun wa nga wa chye ai i, hpung masha ni myit kataw wa chye ai, dai n byin hkra, jau n nga ai shara kaw, lit nga ai sara ni, sara num ni, grai sadi ai hte lit la let, mungga hti, mungga htawn ai hpe galaw ra ai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Kuhkai jau aseng Tamu ne mare kaw shanu nga ai Mahkaw Kai Nan gaw, majan na majaw, nawku jawng ni wan nat hkrum ai hte, nlang nawn kaba byin wa ai a majaw, nawku jawng ni law law hten sa hkrum mat ai hpe na lu ai majaw, grai myit n pyaw ai, machyu nna ndai zawn re ai hten sa mat ai lam ni n byin u ga, grau tsawm htap ai nawku Htingnu ni bai gaw gap la lu na matu, rau jawm akyu hpyi nga ga, nga nna shana dat ai. Laiza jau ginwang, Jeyang kyem kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban mung, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Hpang Chyum mare na Shawng Hkying Hawng Zawng, Layawng Ji Yen Nu ni, Mukuk Awng Padang mare kaw shanu nga ai Hpau Chyang Gam Yen Nu ni, Mandalay kaw shanu nga ai Awng Lai Myin dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja tsawm htap ai Hkristan kunjung hku rai lu u ga ngu myit dum akyu hpyi shakram dat ai. Dinsin jau aseng, San Luka sara ninghtawng, Bumsip-pa mare kaw shanu nga ai Sisilia Dashi Roi Ji mung, shawng nnan Hpa Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga ngu akyu hpyi ya dat lu ai. Bumsip-pa mare kaw lai wa sai ten hta hpung htinggaw masum mali hte sha nga nga ai rai tim, hpyen yen ni hte alum ala rai woi sin lum ai a majaw, n dang tsun hkra chyeju dum ai. Dai hta n-ga, hpung masha ni hpe galoi mung woi awn sin lum ya nga ai sara num kaba Mary Hkawn hpe mung n dang tsun hkra chyeju dum dik ai lam shana dat ai. Ya kaw nna mung, kasi kaja madun lu ai sara num kaba rai u ga, akyu hpyi ya dat ai. RVA shiga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng mung, ngwipyaw mai hkam kaja ai chyeju hkam la lu mu ga ngu myit dum akyu hpyi shakram dat ai. Tsawbum jau aseng, Tsawbum mare kaw nga lai wa nna ya loi je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi mung, lai wa sai ten hta n nga mat wa sai tsawra ai jinghkrai nu Hkangta Roi Je, Moi Lum Labya Htu, Moi Htang Labya Htang San ni a wenyi ni, Madu Yesu a ja mungdan hta htani htana ban sa nga lu u ga matu myit dum akyu hpyi ya dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, Shingwi 7 January shangwi shapyaw da ai, Chyoi pra ai sai, ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw na ga ai law. Nmuk daw ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Changma Bawk Ja gaw, shawng nnan, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Myitkyina kaw shanu nga ai Agu Lahpai Zau Lat hte Amoi Mahkaw Roi San, Kashu Lahpai Zau Ting, Shan Ji, Shan Woi ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, akyu hpyi shakram dat ai. Lai wa sai aten ja gumhpraw tam hkawm ai ten hta e hku hkau la sai, Miwa mung Mangshi hta ja gumhpraw tam shakut nga ai Manang Jan, Ji Hpaw Yam Roi, Lazum Bawk Ja, Marip Seng Pan, Lahpai Nang Tawng, manang ni yawng hpe marit myit dum shakram dat ai. Bai Shagu Jau Ginwang, Hkajawng Sara Ninghtawn, Supra mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Mangshi San Htai Shang hta ja gumhpraw tam shakut nga ai, hku hkau dik ai manang wa Lahpai Zau Nan hte, shi hte rau gam bungli shakut nga ai manang ni yawng, ba hkoi hkap madat lu ga matu laksan shakram dat ai hkawng kumhpa. Zaubung jau aseng, Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya loi je kaw shadu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai, ya ten hta Mangwoi IDP camp hta shanu nga ai Kanau Labya Hkawn Awng, kun dinghku nta masha ni yawng a ntsa hta du Karai Kasang bawsi makawp maga ya u ga, shanhte galaw hkawm sa ai magam bungli ni yawng mung awng dang ai hte, galaw gunhpai shakut hkawm sa lu mu ga matu, ngai kana bawk du nga ai shara kaw nna kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlim ba jau aseng Hkasan Sara Ninghtawn, Hkasan mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing jau aseng Lana Sara Ninghtawn, Bumsip pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan, du Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai, anhte Bumsip pa hpyen yen kyem langai, lahkawng, masum ni kaw na nawku hpung masha ni hpe, wenyi lam hta woi awn woi sa nga ai sara num kaba Labang Mary Hkawn a ntsa galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, sara num galaw hkawm sa nga ai gam bungli amu ni yawng hta Madu Karai awng dang ai shaman chyeju jaw ya u ga matu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Munggu jau aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Htai Shang kaw du taw nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw shawng nnan, Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai, anhte shiga madat ai ni hpe e shani shagu na aten man man shiga hpe shapoi ya nga ai, Ari Likham Wa Jau hte mama ni, sara sara num ni yawng, lai wa sai 2024 ning hta angwi apyaw hte sha sa hkrung hkawm sa lu ai zawn, dai ning na 2025 ning tup hta mung, galaw hkawn hpai ai sasana magam lam ni hta, Madu Karai Kasang bausin makawp maga ya ai hte, hkam kaja ai hte atsawm sha magam bungli lamang ni hpe galaw shapoi lu u ga matu, ja ja akyu hpyi n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa gaw, Chyoi pra ai sai ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.